Only I can love me the way I wanna be loved. I was never gonna make me cry. Ah, usimangele mngani. Yebo, kunjani mngani wami? Ngiyaphila mngani wami unjani? Eh, mehlo madzala. Ah, mehlo madzala mngani. Eh mngani othi mnanzi ajipheli. Sewukuyendekeni manje nyalo la sibambisene? Ngisho ukuthi babe Gumede wahola namuhla okunika imali. Thina sila siyakhona mngani. Hayi mngani wami angilapha. So ngadli ungaze udle emakhelwane khona la sonke sibhekile ilanga lishisa nje. Eh mngani ungafuna ukudla kudzeni odla ngakudzala. Odla ngakudzala Hayi sesi, ithi ngibite maka to Yekela ukuthi ishaya lungile sesi. Kahle ukuthi ishaya lungile. Ngaphandle Thina sila siyakhona. Ngiyakutshela nje wena ngisinyalo ngithola omnye babe ngala ekudzeni vele akusiwalana. Wena ufuna kusikhonela babe Gumede nje unani babe Gumede. Usatobulawa indlala sesi. Yathi indlala usatokubulala. Ekudzeni kangaka ufikelwa ngubani Mina sesi? sengidiniwe ngawe hluphekile. Wena njalo nje ufuna kulwisa labo make emakhaya la. Simangele kahle ukuthi ishaya lungile, kahle ukuthi ishaya lungile. Yathi uyabhora wena. Okay. Umngani lo njani nje? Okay. Kunokuthi ngiseke kahle simangele. Ungisize nje ngiyokothulisa abantwana bamake ngalandlini. Kahle ngebantwana ngisakucocela Chillers la siyakhona. Sesa organize indzaba se Chillers. Uhambe wena odla imali yabo babeGumede, babeGumede unebantwana. Abantwana bakho abacabangeli ukuthi batadla kuyini. Angingenelani nebantu abakhe mina mngani. Eh, Yes, angingenelani nebantu hayi, abakhe. Mina ngifani naye le nje le ndlela leso utangaye lamalanga vele. Mngani, Angiyithandi, kahle mngani, angiyithandi. kahle. Babe Gumede, number 1 uyakhipha nala. BabeGumede, make Gumede ke umbekaphi? Mama Angingenelani make Gumede, make Gumede. Ungitshela ngabantu esigogwane lesiyana. Simnikani kumake Gumede, kubabe Gumede? Umnika kubantwana. Simnikani lesigogwane. Kahle mngani, kahle. Wena vele ufuna kubhidlita lamakhaya. Babe Gumede ulala la kulesami lesi. Ha, wena hluphekile. Ulala la sifubeni sami babe Gumede sesi. Eh, hluphekile abakwendi lokho. Eh, kahle mngani. Wakho walungisa. Odla ngakudzala kunama Asekele tabe beGumede. Sikhulume ngisimine nginalomunye umuntu wami ngala ekudzeni ngala bombobhushi so. Uhlala khona manje utane boyfriend yakhe wena abantu tisasayonwekele beGumede. Esesi mina ngifuna umuntu wasekudzeni. Ngifuna khona la ukuthi uma ngilambile ngidla dudane. Eh akwenda. Labantu basekudzeni angingenelani nabo sesi. Ngiyofikelwa ngibani emkhulu? BabeGumede. Uto angathi uhamba Uma ngifuna sinkwa nyalo, Ngisho ukuthi uma ngifuna sinkwa nyalo ngosithola sikhathini. Ngofikelwa ngibani emkhulu? Sewona ucabanga ukuthi babeGumede nguye vele umuntu o-right lo. Babe Gumede ngima la dradini la uyanginiketa sinkwa sesi. Bakhona abafananyana la sikomu labancane Bafananyana bantu besikolo. Ngenda abantu besikolo mina. Lo muntu basamkhirisa 10 rand, ufuna nginike 5 rand. Eh, Mngani kahle. Simangele hamba emsebenzini. Ngiyendani nga utimele, 5 rand? Utimele ungafuni ukuthi ulindele enye indvodela omnye make ihluphekise abantu abakhe ngenxa yakho. Mina babe Gumede ungiholela ngihleli sesi. Ungiholela ngihleli. Kumende kona babeGumede shem sesi. Ungitshele kahle ukuthi umyendeni babeGumede ngilandze make Gumede. Kude la ngimyende kona sesi.